Yāmeilu. Yāmeisei. Khristawui mingli khayāshi khangayiya Wungnao Tangkhul Longwui President, Ojā Tennyson Kashung, ai colleague bing, Tangkhul Longwui kathānabing, kala khayākashiya ramramwui eina rāda leida khaleiya Hangva wungnaobing, kala aja hikathā occasion hili government wui officers, retired respectable officers kachungkha zangda lei. Ili Doctor Felix la thang ina theiya, leida leira. Iwui khamashit ngasotnao Joseph Keishing, sipai akhava retire sālaga pamda lei. Ishāwo Timothy, preiva vākainiva, awo Kashokna. Athum hi government wui post li kahaka post phunglaga, retire sālaga ithumwui society hili apong kachungkha eina contribute ungsālaga, ungsāda leida khalei saikora chi theilaga i tarākha ringphai. Aja hikathā atam hi rare sālāk eina samkaphangna. Hikathā meeting hi chungda runghai i matheira. Aja hi mila chunghaoda, speaker la khangateiteila chunghaoda, kachungkha kachichāwui leida khalei stand chili nganinglaga, matuiserhaoda, ithum kateokha diverse sākahaila thāda thei, kha chi khangatei maningmana. Kaikhana pakra semka, kaikhana ngashifa, kaikhana kanchi sā kachichā pamli kasā thai, katonga chiva shim, khamakanga shim semka khavai kasā thāda. Kachichā position li nganinglaga sāda khalei. Hikathā atam hili, ajava i customary law jiakha, customary law, how customary law jiakha vast sāthathahaira. Ina hi hāngmasi kaja, hapta akha kachāng akha zingkum akha lecture sālala, class kakhuida sālala, makupmara. Khamataiya, teokha relevant kasā chiva haokaphokda. Thāda haokaphok vak chi i hāngra. Aja ithum Tangkhul hi, we are in the crossroad. Shongpakli nganingda lei kho. Kachivak zatra, kachivak nothāra, kachili pamra, kachili support sāra. And we have many front to fight also. Apong ningnang katongkha, Lansingwui panglila, Wortamwui panglila, Yurwui Wot mangāwui apongli, anything. Ithum aja chotlāk kahaiya stage li nganinglaga okthuida lei. Chi mavāranglakha, i aja va nathumwui mangāli tui akha hānghaora. Aja Tangkhul khiwui vang eina hiyākha chotta, ngarasonnala mung katā thā, sāsonnala mung kasung thā, sāsonnala khiwui vang eina chamson hao, khiwui vang eina political movement for the last many years we have been fighting, but still ithumwui atazang chi, ithumwui ningkachāng athishurda khiwui vang eina marāshungla pamda lei kachi katonga hi ithumna khamachuk atam tharan chili ithumli nganaochao eina phaningngasaka. Langso tui maningma kho, khamashung tui akha hāngkei. Ishāvā khararkhani hi, ishāvā akatoli captain phungthā hoi. Ishāvā kharar akha chili ungso hoi. Anina Wung Tangkhul region li first Naga sipai sāda haokaphokna. First bullet was fired in my village, Tusom City, khuli India la rai ngarukkhare, Wung Tangkhul region li kapre thuilaga haokaphok. Sārāshungda i kato Varengam yurli zingkum thumrā henda sheba sāi. Sipaina tukkhuilaga katangtang mida a blood cancer kazākhuida 18 years khangahānli more than 1.30 crore, 1.3 crore zangkahai. Imphalwui lui khalei tongla yorhaowa, Ukhrulwui shimpam kathumla yorhao. I kapharā atamli ishāvāna Ishāvā khararna, nomei khi haisāhaoda, ishāvāli tukkhuihaoda. I kapharā atamli ishāvā jail li leisai. Chithāhaoda, ringkaphā chi kahaowa jihaoda, iwui aming Ringkahao kahon. I lairik tammamanda iwui PhD hi Naga political movement li i lairik kapida i doctorate samkaphang. Human rights activist la tarākha zangngai, iwui pheisā own eina, khangateiliva organize sāmi, vālaga foreign ngalei country li forensic investigation on human right wui i foreign ngaleili i training la vākupkhaimi. Kha ina tui akha hāngkahai. Aja rāshungda, ikatowui aming eina, ishāvā khararwui aming, ishā khipākhawui aming eina, yurwui eina advantage khuikhavai i tui akhala mamatuisārang ko. Chi ina nathumli theingasakngai chi. Ikato Varengam hi nathum chungna theiya. Ina mirinli mahānglākrang chi tui aja nathumli hāngra. So that hinala nathumli theikhuikapaila katheikhuilu kajina va. Because we have been in this struggle for too long. Whose sin is that? Khipāwui morei vang eina ithum hi ringkashung chāli zatchongra? Israelnaobingna 40 days zatki kaji chi 40 years zangkahai khiwui vang? Ishāvā kato Shimthar hoi, Shimthar kachungchān theileira, iramwui awunga, awunga kasāng sai. Awui naomayara akhali, ikato ishi shimkhurli va service kasā khalam, ishāvā kato shimkhurli. Naongarā khipā, nao kachungkhana, service kasā khalam mazangmana, Varengam ikatoli, angam, inaomayara akha hiwui vang service zangkhavai recommendation nao kapimilu da hānga. Ikato Varengamna, avā kato, i alungli zatda khalei, underground li zatda khalei hiva, shimkhurwui advantage wui vang i zatda khalei maningmana. I will never ever write recommendation for you, jida. I appreciate sai. Ikato vang eina i ringphai. Ikato vang eina i maikai. Lakh lakh khuikhong vang eina maikakā maningmana. Kha mashun chili khanganing vang eina ikato vang i maikai. Ikato kazāda yurwui vang, tukkhuihaida, katangshonhaida, blood cancer sākhuilaga, crore henda zathailala, shimli wui yorserhailala, i machotmana. Khiwuivang laga my brother stand for the nations. Mashunwui vang nganinglaga thi. Chivang, I'm proud of him. Aja Nagana, aja Tangkhulna, hi mindset chi maleiranglakha eina tangda Naga independence samphangpai. Ajava tui katonga zanghaola yang. Hāngkhangai pava. Yur kathānna rona mangachilo. Yur kashurna rona mangachilo. Makhamashung ot sākha, ha? Ikato izar, itao, nawui hi mamashungki jida. Nathum wungnaona. Hānglo. Mashun chi nala sālo, minila hāng. Government wui officer bing rano, ithum kathā rano. Officer tarākha leida lei. Mashun masāla da, nawui mamashung hānglo. Wungnaobing, Varivarana thao neomikahai ko. Nathumli hiwui pangshap leida lei. Ina arama customary law, awo ayi atamli kathāda leisākhala kaji teokha hāngra. Kha arui ina nathumli hāngda leida khalei saikora hiva, ithumli leida khalei system hi, ithum Nagaland for Christ haira da. Ithum Vareshiwui country na state na jihaira da. Ithumli Vareshi otsak Varivarana penkapai zangda leila. Now, until unless hi mamashungkhuiranglakha eina tangda, ithum chotshonra, sālala sāteitei haira. Chi mamalaingasakngaimana. Ina iwui topic li matāchaoranglakha, i educationist na. 35 years Imphal ngaleili iva teaching sālaga iva pamkahai mina. Ina Ukhrulli kai. Ina Ukhrulli kakā hi Pettigrew College li regular principal eina. Tribal nao seat 11 principal post khalei chili, Khongjainao akha ida ini khanimang qualified kasāna. Chieina interview sālaga inili khuipapamhaida ava makāpaithu, Khongjai ramli pamhao. I maningkha Ukhrulli kākhavaila maleithu, Meiteinaobingva hili makāpaithu, Pangalnao akhala mazangma, jihaoda i kāpapamki jihaoda, ila kāngailāk eina kakāna. Iwui service kupnanai atam hili, kateokha manglala i service mishik jajang da iwui ninglila chukkhamaja leida kakāna. I kachāng akha tangkhaimang fui, Pettigrew li college la kākapam. Iwui mangāwui principal bingna mathālāk eina athumwui sāran kaji jaola sāra sumda thāda leipapamda lei, kha ina kāyanglaga tarākha sākhavaila leisai. I sāda lei kho. Ina nathumli arui hili hāngkhangai pava, Pettigrew College li ojā kathemnao tarākha zangda lei ko Tangkhulnao. Dedicate sālāk kahaiya, Maonao, Rongmeinao, athumla dedicate sālāk kahaiya ojā themthangmeilāk kahai tarākha zangda lei. Delhi University li ojā sāsālaga, Manipur li ungpamngaihaida chiwui service thālaga ungkazang, kachungkha zangda lei. Class mathālāk eina khuida lei. Exam li pen eina tangdala matātungngasakmana. Copy machilu. Mathālāk eina class khuida lei. Chiwui vang eina khangatei Senapati li, o khangatei Delhi, Nagaland li, Shillong khangatei Delhi. Pheisā hi ya tinglaga vāki kaji mahutli Pettigrew College li chihotālu jo. Mathālāk eina class khuida lei ko. Ojā kathem tarākha zangda lei ko. Kala ojābinglila i mathālāk eina yangsangda lei. I kakhaleoda ojā avuvu athumwui attendance kāyangsāra. History ngathingsāra. Mathāda class makhuikhuibing chi avan hoka. Explanation call sā. Meiteinaowa makāpaithumana chida for the last 3 years, 4 years. Makālāklaga pamva. Na makāpaimana da katamnao yākha seishipaila, masāpaimara, thaklāk eina no substitute. No substitute phāhaora, substitute phā. Pangannaobing, khangateiteibing. Khanang kazaida makāpaimana kajibing chila hoka mamanda, substitute through ngalāngda interview sā, board member interview sālaga, tharukla ina ngalāngda pass ngai. Mathālāk eina sākhavai sāra. Model, the only college in the whole Ukhrul district and Kamjong district. Hili government college akhamang leida khalei hi hashim harimda maringpaimana. Meiteina sāda khalei hi katamnao strength, 1000 and above, 1000 below, 500 below kaji rationalization sāhaowa. Chithāhaoda katamnao thingkha makākha, ojābing chili teo, ojābing chi transfer khangateili sāmihaowa. 1000 and above katamnao khaleibing chi khangatei pemngai eina ojā hi transfer hili sāmihaowa, rationalize sāhaowa. Chieina arui Pettigrew College li 740 kathā leida lei. Aja July hiliva thingkha lāngsakphungra, chiwui dream na. Chieina, thāda iwui hi darkar sāsāhaoda i makham sāpaithuwa. I 3 years wui thili i retire sāhaora. I 3 years wuili retire sākahaiwui thili, Pettigrew College li principal in charge khuikhavai mi maleimana. According to law, rules, UGC rules li. Kaja, UGC rules li regular principal machilo. Regular principal maningla in charge principal eina tangda, he should be associate professor. And at the same time, he should be doctorate, PhD phungra kaji leida. Thākha Pettigrew College li arui leida khalei associate kut mati kakayākha zangda lei. Mati kaphangā khala. Mati phangā chi khipākha doctorate maningmana. Kala doctorate va tarākha zangda lei, kha doctorate kayā kachungkha chi associate professor khipākha maningra. Arui kha senior kasābing part time eina zingkum tharāda chishat sārālaga chili regularize sāmikahai group bing chi assistant professor li leifui. Assistant professor eina professor kāki kaji step mati promotion leifui. Chithāhaoda, zingkum kathumwui thili i mathirangsākha, i retire sālala, regular principal machilo, principal in charge eina tangdala khuimikhavai maleimana. Nathum wukhanang. Hithāhaoda i kakhaleoda ojābingli research sākhavai khikhi sālaga ngalāngda kālaga Delhi wui eina mi publisher honglaga mi matiwui, nathumwui thesis thakta khuirālu da khuirāngasakla mati khuivāhaira. Aja kachāng khaniwui lungli publish sālaga kali khungki kajina jihaira. Khungra, release sāra, katong theingasakra. Ojābinglila i homkhavai kakānna, athumwui promotion khangateitei placement vangla i yangsangmida lei. Katamnaobingla yangsangmida lei, mathālāk eina sāda lei kho. Chieina Pettigrew li katamnao chihorāserlu kaji i khangatei matāranglakha, i chipa chi hāngkhangai kasāna. Ithum hi atamla kasāngkha zangrok haira kha iwui theikakhuili, kahāngla phāphunglapai jihaoda, nathumna makatomkha imang khi sāhaora. Imangna sālaga, imangnala, inala head sālaga kasai pamthuiakha, nathumna katomlala otla mashokma. Da hiva ithum katonga yur semchi kajina wo. Kajipapa, Ina theiya, kashāng kharenao, nathum awungawui nao khikhibingva, ayarli chosāra de. Hili leida khaleibing chiva, lairik themlāklala upai makhalei kachamnao mang leida khalei kasāna wo. Khangateidala tarākha ina khuikāda lei kajiva chiva, arui hāngvai maleithura. Chiwui vang eina Pettigrew College hi ringsak chi ithum tongwui pāngli leihaoda, katomsa, nathumwui naoli chihorālu, Imphalli 35 years pamkasā, college kathāmeimei class khuida lei, kathāmei exam sā, i theiya. I came just only 1.5 months back. I theiya wo, hili mathāmeikharda sāda lei wo, chihorālu, chipa chi, ina assure you, nathum hili rātamda nawui nao chi, ashili tamsāda kala shahaira, maningphāthura chipa chi, masāngasaklākmara chi nathum mangāli ina promise kasā kasāna. Okay. I atam kasāngkha makhuimara. Kha ithumwui how customary law. Nathumna yangrālaga, ava lawyer la maningma, advocate la maningma, khikhi la maningma, laga kathāda ava political science specialization va regional politics na. Laga kathāda how customary law ina kasārnaola maning kathā tamchitheikila da chumsāsālapai. Kha hiva interest wui question mana. I ayarli lairik tammei, chungcha, Delhili khangatei Delhi. Kha iwui ningli ina sākhang, ina theikhangai, theikhangai kaji chi, ningli leishonhaoda, awo ayibing, khararchan katheibing, customary law katheibing, kala ithumwui Nagawui custom culture kathā hiva unique sākazang haoda, khangateibingwui vang ngakhai khang haoda, otsak kajiva, phanit phanao kajiva, sanvai chonvai, kharing kharak, philosophy katonga hi khangateibingwui vang ngakhai khang haoda ili interest akha chi impose sāngasaka. Chiwui vang eina i ngahān ngahānvā sālaga khararnao area area li leida khaleibing chili ngahān ngahānvā sāhaoda chiwui through eina i knowledge kateokha samphang. Samphangkahaiwui thili i hi minor research project, UGC na, University Grant Commission na mida, akhana TRI na mida, i minor research project, ithumwui customary law hili research sākahai. Chiwui vang eina i tarākha matheilala, kateokha thei chi chili, kasola maningmana, khalatta themkharek khuila maningmana. Ina katheili chungmeida nathumna theikasāla leira. Kathāda nathumna shikachinna. Kha hi ithum shichin phungki kachina. Khiwui vangna jiakha hi ithumwui identity hili leida khaleina. To begin with, sālāk eina, ina aja nathumli customary law hi, ithum customary law hi, how customary law hi kachi mimen kathāda rākhala kajipa chi harepan ina hāngngai. Chiwui thili, aja chiva, aja zimikshova, Hangvungnaobing katonga kazipda leihaoda. Hangvungnaobing hi, awo ayi atamli, athumwui qualities, athumwui attributes, kathā sākhala, kachiwui maram. Hangnaowungnaobing hi kathā sākhala, athumwui acham aram, ache arei, kala mi khangateina athumli yangkaka, khangateiwui otsak khangatei kathā sākhala, chi attributes of a king, chief, in a tradition time, kaji maramli ina kateokha hāngngai. Chiwui thili sāra. Awo ayi atamliva athumwui mirin hi sāra kajipa hina govern sālaga ringsāda. Hi maramla kateokha khararchan sāngai. Chieina Tangkhulna matailāk eina administrative law hi kayākha kathā ngavā sākhala kaji chi, harepa eina thāda heading mang hāngtamra, khiwui vang jiakha extensively vast sāna haoda, shiyan chikan da zangda ya. Hi vast sāna haoda ina detail eina vākhavai i atam maleimana. Khanao sāda, ina Tangkhulna aruirui need sāda khalei kala Hangvubingna yahomthing chi singtitlaga, custom chi singtitlaga, sāphalungki kaji, mayonphalungki kaji, khanuithotbingli tamchitheiphalungki kaji akha lei. Chi khikhala jiakha biggest problem that we are facing now is sokhala. Sokhalawui maramli awo ayi atamli saklāk eina khuisai. Aja ithum saklāk eina makhui masāpaimara, because this is also at the same time very biblical. Chiwui vang eina ithum Vareshi sāhailala hi biblical sāi, relevant sāi, awo ayi atamli hi saklāk eina khuisāhaoda, hi maramla i aja va nathumwui mangāli teokha hāngngai haowa. Khiwui vangna chi ina kasā chi, Hangvu chiva, awunga chiva, makhuiran kakhui, vākhala, rokhala, chokhala, chikathāla leihaoda, hi matang hina awo ayi atamli kathāda leisākhala kajipa chi i nathumli teokha share sāngai. Awo ayi atamli, ithumwui customary law hi matailāk eina kathum, Apong kathum hina khuruplaga, ithumwui Haowui customary law hi semmi. Iwui research sālaga theikakhui athishurda. Kharepā chiva khikhala jiakha social custom. One of the source of customary law is social custom. Social, yaruiwui custom zatkhanā. Okay? Yaruiwui zatkhanā chi, zatnanālaga naodava customary law sāhaoda. Yaruiwui zatkhanā. Yana, yaruina zatkhanā kajiva universally accepted da. Yaruiwui zatkhanā chiva kakai kakak makhaleiya, khayon tarākha makhalei. Here, good, fine, time, we'll follow. Hi phāi, hithāda mashichinsa da. Yaruina zatkhanā, social custom hi one of the source of customary law. Kakhaneli, public opinion jihaoda. Public opinion jiakha nathum hāng aruila china nathum zatdalei, yearly business li agenda khuishoklaga, yaruina kashi kaphā katong ngazekngolaga, last consensus opinion akha ngatādalei. That's public opinion. That become resolution and that become a law. Ain ngasai, customary law ngasai chini. Chieina public opinion na isim thāmi, hithāsa, chithāsa da ngazekkhuilaga, public wui opinion that matters. Democracy la chimdalei yang. Ithum Tangkhul hi democratic sālāk kahai society da. Chieina achālakhawui atamlila public opinion that matters. Chieina public opinion hi mathang mathang da shichinrālaga ain ngasai, custom ngasai. Kakathumali, and this is very important, the order of the king. Awungana khak tākahai hi mapaimana. Awungana machukchuklaga khak tākahai chi order ngasai. Chi customary law la ngasai chini. Chieina customary law kaikhava awungana machukchuklaga khak tākahai chi ain ngasai, customary law ngasaiwa. Chiwui vang eina awui atamliva, awunga hi tharlāk eina, ningchuk khamachila, thāda corrupt masāngasaklākla, kasai kasaklila tharlāk eina ringlaga, chiva awui decision hi yonkapai, mayonpaithumo, chiva law ngasāki jihaomo. Chieina awungawui khak hi saklāk haoda, awunga hi extraordinary careful sālaga ringsai. Awunga khak hi customary law ainna ngasāda, chak kasakda. Nawui tui chi, nana matui phāphā kahai atam tharan chili, hina society li sāsāra. Kha khamashung tui nana order mikahai atam tharan chi, zatna kapaiya, mi kachungkhali save sākapaiya custom ngasākahaina da ve. Khamateli religion, dharma. Hithākha mi kachungchāna hāngra de. Laga hi, hili pastor mazangna tarākha. Awo ai, iva marakhali, ngateokha thāda Tangkhul custom, okay, hi, chi, iva teokha khila sāhaoda, khararnaolila khararchan sāhaoda. Pastor bing, kha lairik tampop kahai, maningakha theology tamlala, theology mang tamlaga manglā mazangla theology tamkahai leidala, thukdala matheivak chi thao cha chi, seihā sālu jiakha, sākhavā Varivara, achālakha awo ayi thinglungli khorumda leilakha chide. Yang, that's absolutely wrong. Chi khayonna tuina. Ithumwui awo ayi thinglungli makhorumsāmana. Kha ithumwui awo ayi hi, they believe in evil spirit, they believe in Holy Spirit. Evil spirit pa chiva ithumli kachāng ngasaka, chot ngasaka, khanang ngasaka. Holy Spirit chiva ithumli chikathā masāmana, machot ngasakmana jida. Laga evil spirit chiva apam makachāchā apamli leida, kathuk thukwui zat, tamang tingkahai kathāwui zat, tur ur, thāda ur, longshongda khalei kathāwui zat, ngalungkui kahak khalei kathāwui zat, thing kahak khalei kathāwui zat hili makaphā manglā evil spirit chi leichāra jihaoda. Laga evil spirit china mikumoli sāshihaowa jihaoda. Evil spirit chili, to, ili masāshilu da offer kasāna sui kaphanit da. Sui kaphanit chi worship maningmade. There's a big difference. Nana taku kunda rālaga nomei singlaga nawui khaleilei chi khuishoklu. Maningakha nali kapthāhaora jiakha, na nawui khaleilei katonga chithāda mihaomara. Kha china worship maningmana jida. Worship eina just appeasement hi quite different. Awo ayā atamliva thingulukli makhorumsāma kho. Chieina, awo ayibing hiva very, very religious. What I'm trying to say is that athumva dharma leilāk kahai mina. Athumva they believe in supreme God, which they call it Ameowa. Ameowa chi, Varivara hakmeithui kaji, kazing ngalei kasā kaphā. Chaoda. Chiwui thili some smaller god is there. Kameo, kameo chi big difference leida. Kameo, chieina smaller god, smaller god chiva, arui zazam sāda god of wealth. Sina lanwui kameo. Lanwui kameo chili phunghui kameo chihaowa. Luingainili ithum phuphayāda khalei chi phunghui kameoli phuphayāna wo. Chi Varivara smaller god, supreme god pa chi maningma kho. Chieina kathiwui kameo chi athumva kokto chiluihaoda. Chieina shimwui kameo, luiwui kameo, khangatei tarākha leiva, smaller god, okay. But what I'm trying to say is that, awo ayā atamliva athumva religious sālāk kahai mina wo. Chieina ithumwui customary law hi dharma religion wui einala kachungkha khuishoklei, lei kaji china ina hāngngai ba. Kala ithumwui mirin hili, awo ayā atamwuili, ithumwui customary law hi kala kharing kharak mirin ithumwui philosophy hi. There is existence of the supreme God, then human being, then so-called sāra, triangular hi. Varivara, mikumo, kala sāra. Kajipa chi, kathum china triangular sālaga, athumwui mirin hi govern sāsai. Thākha sāra chi khi. Sāra kaji here, anything which is not acceptable to human being, society li here, as a human mayamna machāmana, kaji kathā kaja chi. Or which is not acceptable to God. Any illegal activities chi really jang. Thāda makhamashunga otsak katonga hi kasār kahona wo. Chieina athumniva, awo ayiva, mikumo relationship with God, mikumo relationship with the moral conduct, so-called sāra, kathum hina govern sālaga, mirin hi kasap eina tana chiwui ainli makaila perverted form li maringsālāk kajina da. Chānjam sāda, pi zanglaga, pi zangda khalei mi, pi zangsaklaga sam sex sāra jihaoda. Kajipa va, chipa chi kathinao mangli sāki kaji otna jihaoda. Pi zangda leilaga sam masek paimana chi sākasāra otna jihaoda. Laga awo ayibing chiva jang philosophy chuilāk eina ringsāda. Ithum awo ayi da pailāk eina kaphaningna. Awo ayibing hi philosophy chuilāk eina leisai. Athum lairik matammana, kha laishuva athum kathemli langmeidamna. Because they have an instinct, because they have a morality, because they are very religious person. Okay? Athumna hāngda, thingnā reo phāphā sāra, thingnāna reowa jida. Hi philosophy sālāk kahai tuila. Athumva science matammada, mikumona oxygen suisanga, oxygen suisanglaga carbon dioxide suikashok chi thingnāna khuilaga thingnāna oxygen miluida. Mikumo eina thingnā hi the vicious circle, ana khuilaga mikashok chi ina oxygen suisang, ina suikashok chi ali carbon dioxide mida. Vicious circle hi thāda ringa kaji chi oxygen mikumo thingnā kaji matheisālala, thingnā raha maleikha mikumo mokthuipaimana chi athum theisā china da. Right? Chieina, thingnā hi maram maleilala reo phāphā sāra. Thingnā reo phāphā haikha thingnā maleimada, thingnāna nali reowa kajipa va, na maleiluimana na thihaowa china da. Thingnā maleikha na thihaowa china da. Awo ayā atam hi, chieina, mikumo eina mikumo khangashitwui law, custom. Mikumo eina mikumo, mikumo eina sāyur vāyur khangashitwui, mikumo eina environment khamashitda. Ain kachungkha leisā jidala. Hithāhaoda, athumwui mibing hi sāyur vāyurnala mahā milaga okthuisāda. Okay? Nathum arui manglāna mahā khamida leida. No, I believe. Because whole Bible is all about Holy Spirit's, you know, vision wui ot manglaga, marān khamiwui tui manglaga, i manglāna marān khami i shitsanga. Mang chi Bible chi chibang. Manglā Manglāli nganaiakha manglāna mahā mira dala. Manglāli makhanganaibingva kachiwui mahā khami, chiwui kakhalatla matheiki jidala. Awui atamli thingnā rahāli saklāk eina ain vālaga custom law leilaga mathālāk eina mashit sāhaoda thingnā rahānala mahā misā chi. Right? Chao khonghaira, khuram vāura chili, yati tai, vānao Tailor-Bird na, tithāda khonghaira, khamathā sign ma. Vānaonala, thingnā rahānala, sāyur vāyurnala mahā misā kaji. Khiwuivang khala jiakha relationship chi mathālāk eina leihaoda. Sāpi phupaina leida leilaga maphurpaimana jida. Khiwuivang khala jiakha mikumola pi phupaina leida khalei chi, Varivarana chithāda nature kasemna. Chili respect sāki kajina jida. Sā china mating sālaga, mating, yang? Sā china lāda leilaga, mating sāda leilaga maphurpaimana jida. Chithākha procreation chi respect sāki kajina jida. Chieina awui atamva, sā chi pi phupaina pikha, ali mathotlaga yonghai, thuihaira, yonghaira chieina kapai. Athumwui philosophy eina ithum ara kathā, nathum ringda khalei. Awunga kachungkha sā kharing mida leira. Sā hi nathumli ngacheenā haida ngasunshongva, kasai kangathum thumlaga ngayā rāhaira, chihaiakha achāt shokphāsāhaida chang. Chithākha thingrong kachuili pamlaga torchlight kaplaga ngayā ring chidala sā chi. Sāla mokthuipaithura. Kathāda ithumli mahā miura. Ithumwui awo ayiwui ain chiva chang. Saklāk eina, chuilāk eina, apong ningnang peida leikasāna wo. Hi ithumwui identity na wo. Hi ithum mashimānpaimana wo. Hi Mavarashiwui ot hili Pettigrew ko, Pettigrew na, William Pettigrew na khaung atam tharan chili ungyanglaga, Naga yur hi ungyanglaga, awui main purpose va Vareshi sākhangasakra da khaungda. William Pettigrew na ungyanglaga Tangkhulna ringda khalei mirin chi paradise like jihaoda. Kashunglāk eina, philosophy la chuilāk eina, ringphālāk eina, nganāngtap eina, very much humanity leilaga, sāyur vāyurlila leishilāk eina, ana katonga chi ungyanglaga, no, no, no. Hiva kalikhala athumli Vareshi sālu da athum Vareshi makhuisangmara. Because their life seems to be more content, more happy than whatever. Western li dikli mathāmei kharāla. Kathālala hipa hiva i masākakhai masāpaimara. Iva Vareshi sāngasakva khaungli jihaoda. Pettigrew na shepshi sāhaoda thangla thangmeihaoda ko khuishohaoda chi khikhala jiakha, ana mibingli brainwash kasā. How we A to Z activities chang. Sāri ranu, haolā ranu, haowui kasak zā ranu, haolā ranu, haowui sāri costume ranu. Everything, how way of life hi Chippeewui otsakna. Chieina chi katonga horhaolu jihaoda. Ishi, kathā, Chingchui, Chingchuinao mazangli. Chingchuinao sānga pangkhang khala sā. Oh, Chingchuinao tarākha zangda lei. Akchi compound khi tarākha leihaola. Ina ramrā da Khullen li rai. Khreli. Delhi eina rai tamkuplaga college ojā sāthathar atamli. Awungali ina rāngahāna. Naramli zālaga hao chākathā khi, khi shao shimtha chi, iva thāda interest leida khuli kavānda. Hao chākathā maleikhala chieina. Hao chā chi kachi leikhala. Laga aramva, Chingchuiva, Pettigrew wui first batch katamnaoli kazanga khuda. Chieina Pettigrew longli chithāda brainwash sāhaoda, chā kahakpa chi, kheoda, kongsang chi. Kongsang chi khuishokserlaga shukkuili, marung khavai chili. Sanglaga rung kuchukchuklaga iram herser haida iram akhala maleithumna jihaida chi. Chaka brainwash sāmida. Aurupin chi ithumna nganaokaka, ithum khi train sākakana. Somdalli kālaga ana Vareshila haola khonan kasā chieina ali aya kano holaga irer. Na hikathā laa hiva church li masālākluialu, hiva Chippeewui laa kho ni. Kachangkhatva kakhalatpava Vareshi, Vareli masot khamiwui laa dala. Laa khanopa chi, ithumwui traditional tune li sāhaoda, hiva our tradition, everything of traditional folk song, folk khi katonga hila Chippeewuina jihaoda, ayipa chiwui Pettigrew and his gang chili jang, mathālāk eina brainwash sāhaoda, haola khano eina kakasāli eina tangdala Chippeewui laana jihaolu chi. Chithāhaoda complete link chi maleithu kajina wa. Chithāhaoda ithum Tangkhulwui sānglāk kahaiya khamahon ranu, laa chāchā season ranu, laala ayur aya tarākha lei jang, kathiwui, kharingwui, aluishomwui, ot kasāwui, maran thāda pui. I atamli mana pātākhavai. Da chikathā chiyākha leisādala katonga ara zathaira. Pheisak chilala katonga zathaira. Katonga tradition wui khikhalabing hi brainwash sāmida chipeewui na jida pura zatngasakhailaga, Pettigrew na awui kaphaningpa chi ungshungda ngalāngda Vareshiva katonga, within few years katonga mei kachui thāda Vareshiva sākahaina, kha at the cost of our custom and culture and customary law. Ithum customary law katonga chila malaingasaklaga ara ithum pura shimānkahai de. Awo ayi atamli school institution maleisāmana. Kha athum kathāda pheisak, laa, customary law, shiyan chikan, khangateitei katonga different laws leida khaleibing chi kathāda theikhala jiakha longshim. Shanaobing ngateida long, mayarnaobing katonga long. Longshim chi athumva big institution na. Chili khararnaobing china sākatheibing china handloom handicraft la raktheira, laawui akhon laa katongala tamchitheira, pheisakla chithei, sāchitheira, art of making war rai kathāda sāra kachila sāchitheira, katonga chili institution sāhaoda, hāngchithei maron khararchan, legend story khan katongala hāngchitheihaoda, generation to generation pass it on kasānda. Ara longshimla maleithura, avāva khararchan akha khani kathei chila Vareshi sāsāraida, chipeewui otsak da katonga herkuphaira, nathumnala mahāngchitheithura, chieina nathumwui naongarā, ithumwui naongarābing hi, Mayangla maning, Meiteila maning, Tangkhulla maning, hybrid eina shokrāserda khaleidala. Chi nathum ringphāla? No. Maringphāki chi. Khiwuivangla jiakha ithumwui identity na. Chi identity shimānphokda khalei. Chiwuivang eina ithumwui ngasan, kateokha ithumna kathei chi. Nathum awunga kasāda hāngva sāda. Mathālāk eina preserve sālaga promote sākhavai sā. Kajipa chi ya chi nathumli saklāk eina hāngngaihao. Tangkhulwui matailāk eina administrative law, kaja customary law li, how customary law li administrative phangā sāda matailāk eina khaishoka. Chi khikhala jiakha saiyan, sai kakhuiwui chang, tribute, tax kakhuiwui ain kachang. Chieina kakhaneli khuiyan, khuiwui ain, khuiwui customary law. Kakathumali luiyan, lui jiakha hanglui, ngarālui, lui tarākha, lui leihaoda, luiwui ain ngateida akha khangavāna. Rashong kathāda ungra, raka kathāda tāra, makānda khuipaila, hithāpaila, khi khi katonga chang, luiyan. Chieina khamateli longyan, long jiakha, ching, you know, neighboring villages, Longphang, Longrei, the Long Society, Association, Organization, ain ngateida leipapam. Kaphangāli, shiyan chikan, shiyan chikan jiakha public rules and regulation. Public rules and regulation, chieina heading phangāwui azing hili. Heading phangāwui azing hili katonga detail da zangsāra. Hili minute eina matakhakva. Awo ayi ngarābing hi ain makhangavā ot akhala maleimana. Minutely, A to Z leisāra. Chithāhaoda, hiwui heading phangāwui azing hili katonga leihaoda, hiva ithumwui ain hi mangavāmana, kachi mangavā chi. Ithumwui India wui constitution pava, one of the lengthiest constitution in the world, and it makes so many amendments, still then, it continue to add up. Hi, ithumwui ain hi mazangranga. Maningakha hi mazāthura da amend sāshonshonlaga add sāshonshonda leifui. Kha ithum awo ayibingva peichaoda achuk katonga akhan peichaoda ain ngavālaga mikumona mikumo khangashit, sāyur vāyurna mikumo khangashit, thingyāraina mikumo khangashit, chikathā eina tangdala ain leilaga. Environmental law tarākha maleimana India li leisālala, environment chi pollute masāki kajina chikathā mang. Sāyur vāyurna mikumo kathā ngashitra, vānao eina mikumo kathāda ngashitra, kachiwui ain eina tangdala ithumwui so-called illiterate lairik mathemna, ithumna thāda haoda hāngda khalei mibing chi. Athum chieina tangda leikasā. Matakhaka. Ina tarākha khangatei shong mavāli ke. Kha hili ina aja zimiksho va hi hāngngailāk haowe. Hili Hangpungnaobing katonga rāzangda leihaokida, ina hili, ina lairik i kaphung haira, i lairik chiko iwui man phunghaira, kha chapters ina book i lairik tharāda akha lairik kapi haira. Laga i international journal tharāda chishat phunghaira. Eina ina kapikahai lairik hili kachungkha vala zangpapam haira. Nathum kaikaiva, ishi, chi, ishi president va iwui lairik pāhaira da hāngda lei. Tangkhulva lairik kapāva tarākha maningsangnamana. Foreign wui aman kasasak cham hiyākha katā chiliva thaona zanglāk eina losāpai shinava. Iwui hi khamarnaola awungnaobingli cheida da. Ila aramva mi khongphuilaga shaora da maphaninglu. Leishiya awungnaobing, maikhararbing, ina nathumli khayāshilāke. Khivang na chingna wui wungpamkhong chi nana sākakhui maningmakho. Hiya Varivarana nali thao neomida, nali awunga sākhamasakko. Chieina hipa hiva mi katonganala khayāshi phalungki kajina. Kala Varivaranala ningyāng ungki kajina. Kala na ringphālu that you have been chosen as the chief of the village. Kha, nali aja chief awunga sāda Varivarana thao neomikahai hi with the purpose. Varivarana ili Pettigrew College li khangkakā hi with the purpose na, i chithei. Chivang eina i seihā sāmamanda sāda lei. Nathumla, nathumli aja Varivarana nathumli kuili thao neomida nali kapangkhui kahai nali awunga sākhangasak chi maram leida nali akui sākhangasakko. Chiwui vang eina na purpose leihaoda, nawui ot kasā katongali Varivarana nali na link sāphalungra. Maningakha Varivarana nawui link chi zathaiakha, na ot sālala mungshungmara, na tarākha khuisāra. Kala ina thei, ajawui atam, chotmeithui kaji atam hili awungabingna chotmeithuida leiya. Yurwui ot mangālila, khangatei society, CSO khangatei organization katongalila nathum chotmeithuida leiya. Kala awungabingwui tolopla makhangavā. Kharam zatka pheisā ya shok shonshon. Financial constraint kasā thāda tarākha leiya. Kathāda seihā sāmalu. Varena pangshap mira, sākharawui pangshapla mira da i chiva hāngngai. And with due respect, achālakha awunga hi, ithum haowui atamli, awungabing hi kathāda ringsā, kathā sākhala kaji chi, ina research sāli ina samkaphang tui teokha ina hāngngai. Awunga hi, ava khu chiwui awunga maningmana. Kha he was a priest. Ava serve da. Different rites and ritual. Serphohor katonga. Ava, so-called that Supreme Court, amiyawa, Varivarali kapfuwui otsak. Ava priest da. Hangva pam, hangva khu chiwui awunga maningmana, kha ava high priest da. Serve da. Serve kaji hi saklāk kahai tuina. Chieina, the chief have a royal coat of costume where no other ordinary people can wear it. Hangva hi awui costume, awui sari sak ngateida lei jidala. Nathumna theira, chālaga awuibingwui, awunga chiva feather la, you know, headgear la ngavālaga khikhilaga chang. Chila significant leisāra. Ta chi, nawui costume leiwui, nawui sari sak la ngatei chi khangateina mangavaipaimana. Mikui makhuirang kaji mipā china, mikui mayeksangpaila. Hili iramvāwui, dada khamahonwui warrior wui headgear chi, iram tusom kathā somra kathā chi. Hili kuisam kasang chi ana raili mikui khuikahai chiwui kuisam da hili sangda khalei. Chieina mi kachungkha hili kachungkha sangda kha, o, a mikui kachungkha khuiralo mo da, mina shisangsā chieina da. Mi khangateibingna mangavai phaphapaimana. Ransak makuprang chi mina, arui ithumna, raivat kachon chi, chi masangpaimana. Marān kathum lei, ngalungkui kashimen, lengching shim kasā, kala turung kasung. Hi kathum hi mapeiranglaga ithumwui raivat kachon hi mangavaipaimana. Hiva awunga shina royal family na ngavaiki kajina. Kala marān kupkahai mina ngavaiki kaji sāra da. He has dress code where no other Ordinary people can just wear it. Ya? Kala other people cannot sit on his chair. Awui pamkhong chili, awui pamkhong chi mi khangateina mapampailākmana. Nathum headman office liva, headman wui chair leida leira. Chi naoshinao khangatei khipā mapamngasakki kajina. Ipi Degree College principal wui chair akha lei. Chi khipālila mapamngasakmana. Thākhameina, na awungawui pamkhong chi khayākalāk eina, chithāda leingasakki kajina, awo ayā atamli chithāda leisai. The king has a diet restriction that he cannot eat cat, eagle, snake, and animal with blemish. Awunga hi kashai kashap eina tangdala, sā kachi shaipai, kachi mashaipai, kachi ngavā kachi. Awunga kakaiva shaiphāphā kachi leida chang. No, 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 no. That shows his mindset. Theisui kathāla awungabing hi mashaingarok sāmana. Sā kasui chi kha mashaipailākmana. Chieina sā achuk makapaiya sā chi, kateokha sātsi hamkahai, o maningakha kashung rung, khel phunghaida, khel da. Fine tālaga, chikathā sā eina tala mashai chinda. Kashung phungkahai sā. Laga mina yāmguili rāzangda sāthatkahai sāla mashaipaimana. Ain kaikahai ya. Laga kateokha tak leikahai achuk kateokha blemish. Kateokha achuk makapaiya sā chi mashaipaimana. Kashai kashak eina tangdala ava saklāk eina yanglaga masung eina, without any talk, without any complaint, maleikhavai, tharchari eina ringkhavai, kashai kashak eina tangda tharchari kahai maningakha mashaisā kajina. Chi awo ayā atamliva chithāda sāsai. Awungana next point na, awungana awui atuimang eina lip service masāki kajina, kakathai kachamnaobingli mashun athishurda mathālāk eina yangsangki kajina kaji chi awo ayā atamli zatna sāda. Ina kaphaningli nathum khuwui scheme ungsālala, kasā sālala, mashun athishurda samphangran mibing chi mashun athida sāmida leilapai da iva khui. Iva kaphungli tarākha mapamthuda matheimana kha, hiva iwui shimkhurna, o hiva ashina, o i chida hila khailaga sākha, marānao, rameinao samphangran mibingli mashun athishurda masākha, nawui khayā chi suitāra kajina, awoyi atamli chithāda masāsāmana. He should be a man of principle and justice. Ava tuila matui phāphā, arui akha matui, akha ma, akha matui makachiya. Chiphāphā awui tui hina thang kahāng thāda customary law sāki chongmu. Chieina machuk kachakchaklaga ava mashun kasā, kala principle khaleiya mi akha sāsai. Chithāda awungabing chithāda sāsai. Chieina next point li, he should be humble. Awunga tara lei jiakha, oh, ili kharaora, oh, awunga tara lei jiakha, ava, ngamthu eina, no, no, no. Thāda humble jiakha, Sepsi tuili kathā, i Tangkhul tuili kathāda hāngra khalei. Malangkaso, yang. Thāda humble sālāk eina, khararnaolila khararnao sāda ngahān, naoshinaolila naoshinao sāda ngahānlaga, humble sālāk kahaiya. That's also one of the quality and attribute of chief in the tradition time. Chieina kachishatali, citizen cannot assault the king, nor should they argue the king. Awungali pāng makāpailākmana. Pastor li kala awungali pāng kāsāra. Saklāk kahai tui khocho. Marakhali mikumo sāhaoda, awui phaning yonkahai, sā yonkahai leisālala, chi mathālāk eina khayāshi khangarokwui lungli chamna khuiki kajina. Kachithāhaowa da, awungli kharome, o awungali shāhaowa, o chithāhaowa. Sākasāra otna chi. Ramnaobingli lunghānglu. Ojā Haona hāngda, awungali pāng kakā, awungali sāshida kasā hi sākasāra otna chi. Khiwui vang da chi, Varivarana thao neomikahai mi sākahaiwui vang eina ali pāng makāpai. Biblical Bible li tarākha zangda leida chang. Hi detail i mavāka. Kala ali, nor should they argue the king. Awungalila tarākha hāngphāphālaga argument zakshilāk eina kasā chila, chi awo ayi atamliva chithāda masāsāmana kajiva chi iva hāngngai haowa. Chieina, citizen cannot compete feats of merit with the king, nor call in for wrestling. Chālaga Tangkhul hiva mili mi kazā mi kasaka. Achang, Kenanala hāngngai leina. Ithum hi socialistic sālāk kahaiya. Iva Ojā Angelo Shimray, ali ithumwui polarization NSCN kaji ana khuikashokte. Chieina iva ali kasāngkha a chili ungpamda leilaga ini khararchan sālaga, ithumwui NSCN chi kathāda rākhala kaji chi tarākhala ngahānkhui. Ina aja yurwui maramli kathei kha doctorate samphang shapda lei kha, Ojā Angelo wui mapān einani, awui khangachonwui vang einani, awui knowledge ina ngahānkakhuiwui vang einani. Kala Ojā Angelo kathā, ishi yurli mapharāranga, pharāla mapharāluilapai. Sincere sālāk kahaiya, honest sālāk kahaiya, the true revolutionaries khipā kajo, Ojā Shimrayna, Angelo Shimray. I can proudly say that. A kathāli isamkhamang irimphai. Chieina ithumwui miyur hiva achālakha marān kasā miyurna. Chieina awungali marān kasā chi mangahānpaimana kajina. Phaptai chang. Marān kasā chi, sense of prideness la zangda, mili mizā mi kasakwui. Kala chi promotion kahai kha, khito, raivat kachon chi ngavai chanda. Chithāhaoda is a kind of achievement da. Chieina hi achievement kasāwui kaji awungali compete sālaga chi masāpaimana. Chithāda chi. Kala awungali acho, ngatuksa, ngatuk, ini ngatuk yangsa. No, chi hāngkasāra ot tuna, chi masāpaimana chithāda. Okay. Ishi kakhalat pava, awungali due respect misongki kajina kajina pa. Awungali otram ngathakvai makasopaimana. Marakhali kaphungliva, awonana chi akhuimihaolu, chāti lanmihaolu. Chikathāla shokphāphāda leira de Tangkhulnaobinga, avāvana mathāda matamchitheithuda. Awunga thihaiakha 6 days kha katonga chi, wukkhanang phongshokta mourn sāki kajina. Women should respect by covering their head. Awunga rākha shanaobing chi akui romlaga ali khayākshi chitheiki kajina. Khikhalabingna atam maleithura chikhala hāngrālu yo. Iva ojā sāhaida matuilu jiakha makatang theipashina. The king cannot commit homicide. Awungana mi sākazatli mazangpaimana. Nava prajabingli kanki kajina Jishu kathānda, manglā kakanna wate. Kanda sākathat instigate sālaga sākathat mazangpaimana. He cannot commit incest. Masolāpaimana. Solā jiakha shepshi tuiliva incest jihaowa. Tangkhulli kachungkha leihaoda. Vukhalat, okhalat, chinaora khungakum. Chinaora khungakum, you know. Chieina shangnao eina shangnao ungshung, chipa chiva pure incest pa china. Whatever condition, chi sokhala, awungana masolāpaimana china. Sokhala jiakha aruiwui, vukhala, okhala, chinaora khungakum chila zangsat kahai ko jo. Chara masokhala part ina tānhaoke. He cannot be cursed. Awungali makhonshipaimana. Varivarana thaoneomi kahai chiakha khayā kakāmi pa chi, khiwuivang eina na mashungda nana khonshipaira, sākashāra otna. He cannot be cursed. He should not involve in illegal activities. Ain makhaninga otsak chili, awunga hi mazanglākki kajina. Pheisāna suilapai, khikhilapai, makhamashunga, masāran chili, masālākki kajina, mazangki kajina. Khonkashi phungkhuivai. Illegal activities li mazanglāklu. Poppy khaling, ganja kani khaling, encourage sāda khaleibing chi awunga chi, chi illegal activities na. Aina mamayālaga. Na aina mamayāmana chi theive. Matheimana jiakha na, nawui poppy nana sākhui kahai chi bazarli, thāda phongshokra na vāyor yangra. Sachiwa chili zingkum kayākha zangnikhala theinaora na. Illegal activities encourage masālāklu. Nava illegal activities mazangpaimana. He should be free from lying, stealing and dacoit. Kakapi kakhayang. Hang? Kakapi kakhayang jiakha, sāsam sāda government scheme lana. Cho government aja hiyākha mihaira taongra. Hāngphal mathāda ung jidalo. Iwui expenditure hiyākha shokhaira ko. Kali chotman, athum machukmira no, chi vokhan sālu wa. Maningakha thāda kapiksang kapiktālaga khikhilaga chipa chila masāngasakngaimana, nawui chiyākha kachuiya pham chi, chi demeaning sāhaipaishina, suitāhaipaishina, khayā makāpaishina. The king does not gossip. Awungava sui masāki kajina jida. Lastly, the king does not dispense justice based on one-sided information. Ina sāmeithuida. Nana bichar kasā atam tharan chili group akhawui mang tui nganālaga bichar masālu, khak matālu, kha hivākla hivākla nganāser kahaiwui thili khak tālu. Ho ha, i tarākha shokhala, kupsangvā haoka, nathumna makasamranglakha. Ina machuklaga, aja Tangkhulwui condition, one of the biggest problem that we are facing is incest. Khivangla jiakha, sola kahai atam tharan chili, hi science nala, biology nala kachungkha hāng. Fa hi, fa, nathumva fa aman kasak sak kachungkha leida. Nathum kaikhava theira, kaikhava matheimala pai. Kha fa aman kasak sakbing chi, awui thara chi khuira jiakha, ali cross sāki kaja avā chi, awui blood relation maleilāk kaja katāwui avā kakhuilaga, same breed, okay? Cross sāngasaklu jida. Chithākha fa chi pure sālāk eina, thangmeilāk eina, okpeilāk eina, kazāt maleilākla rāra jida. Kachiya nganaiphai kahai ashee eina ashee khangarum chitharan chili abnormality shokzāra chi. Chi chi fali eina tangda chithā kaji. Chi chi science bingna chākathukta theikhavā chi, ithumwui ava avāva theisāra sā chi. Chieina sokhala kaji hi in any condition athum mamiya kaji. Chi athumwui practical experience eina kharāna wa. Aja Tangkhul miyur hi, Varivarana leishilāk eina chāmeithui kaja apam chili chipamlaga, mila azak yangakha mathāmeithui chang sāda. Maningmala, Meiteinaona Tangkhulnao sākhangai, Khongjaina Tangkhul sākhangai kapai maning ji. Khivangla jiakha mibing hi azakla mathāi, chānhānla mathānmeireohai, ningla haka, everything. You can name it, everything. They like it, they appreciate it. Varivarana mathāmeithui kaja apamli chipamlaga mathāmeithui kaji miyurla sāngasakda. Hikathā mathāmeithui kaji miyur hi, ithumna mathangmeimada, close sālāk kahai blood relation bing chi mix sā kaji eina naongarābing chi abnormality chungda shokki kaji. Hi athumwui life li experience da. Chithāhaida achālakhava sokhala hi saklāk eina khuijinda. Chithāhaoda ram chili sokhala hi biological problem chipa chimang maningla, athumwui shitkasangli khu chili solahaiakha, khu chi neihaowa jida. Neikahai chi theichang tumchang. Meitei tuina tauthi jiwa. Akha sālala mungta kala masākapai chi. Biologically blood related mibing hi nganaiphai kahai ashee ungkasung atam tharan chili abnormality kapā pharāsālāka, mokpe shokzālāka, kazāt zāt shokzālāka, mathangmeimana. Nana solalaga mangmator kahai nao pharākhui chi kayākha ungnangra, kapā shok chi kayākha ungra. Athum practical life chili chi theihaoda chi saklāk eina yang. On top of that, sola kahai ram khu chili sokhala mipā hi mapamngasak chi. Solahaiakha, either ram chi khu katong chi hong kahong, o maningakha mipā chi mapamngasak, mapamngasak chiki china chi. Mapamrumlākki china chi. Laga, laga solahaida ani hi charpa shoklala, kha shoklala sokhala. Shokhaiakha anina pamphalungra jihaiakha, ani mapakmara jihaiakha, aniva ungshungphalungra jihaiakha, hok akha sāthatlaga, alung tongli ngakailaga, akhameila ngakaitālaga equal half sāki ji. Laga, ramnao katonga china, hok chi khuiphungra, hok ngaikaikahai chi, shanaona mayarnaopa chila kongli thanvāra, kongli thanvālaga, khonshi sanglaga, aja eina thuida hikathā otsak hi, ramkhu hili, mashoklākluiranu, kala kha hiwui neiki kaji, kala shi ilak, taothi katonga chila, nanina phungthuihaolu, da kongli ani namsanglaga hoksā chila, chi hok khani equal sākahai chi, akha chi kazing ngalei, kazingwui Varivarānala theilu, ngaleiwui Varivarānala theilu da akha chi matheichang, akha chi matheikā, da Varivarāwui ming chāhailaga hoksā chila kongli kheisanghaora, shanaona mayarnaopa chila kongli namsanghaora, laga ani kong atung masangpai chi. Azingvak samtāhaoki chi. Chi atamli khipākha lukhamashanwui leikashiwui tuiyār mahāngpaiki kaji. Katongana khonshiki kaji. Khonmashikha naopa chili, ramnaopa chili, kala sā chi ungtāki kaji. Chieina machor machorlaga khonshilaga tui tui nani hi mikumona masāki kaja cham ram sāhaoda hikathā mi hi ram hili kala kashi chi matāranu da anili khonshilaga anili kasamtāki kaji. Chiwui vang eina sokhali hiva athum masaklāk eina khuisai. Kha sokhali hili, ithumva shepshiliva incest jihaowa, general eina. Kha ithumva Tangkhulliva vākhalat, wokhalat, chingri rākhangkum, sokhali jiakhava sangnao, akpa chi pura east, akpa chi pura west chi sālala, sangrumhai kaji pure sokhali kaji chi china. Yang? Chinao rākhangkum, chieina vākhalat, kachili leida chang. Chieina chinao rākhangkum ta wokhalat kathā chi to some extent is relax. Relax kachi achālakhava mikui shini makānranglaga, seven generation makānranglaga, makhuingarokpaimana. Ishāchonwui nao eina, ichārwui nao chi. Yang? Chieina ishāchonla sangnao ngateida thuiya, apala, ichārla sangnao ngateida, or iwui nao eina, you know. Chieina chikathā chiva sang ngatei sālala, mikui shini makānranglaga, makhuingarokpai sāmana. Kha Tangkhul longna, hi case chungna haira, chieina hi amend sālaga, three generation eina sāhaosa da, ara three generation eina sāhaira. Chieina three generation makānranglakha eina tangdava ava sokhali shonmana jidala. Chieina awo ayi atamli kathākhala jiakha generation seven mamakānla, thāda khuikahai leisā kajipa chiva konghailaga ramli apam ngasaka, ram einava makasamna. Ram eina kasam chiva sangnao eina sangnao ungkasungpa chili kasāna. Chieina arui Tangkhul longnava generation kathum da hāngda lei. Chieina ina hāngda khaleipava, khararnaobing, wungnaobing, maleishiranglakha va nathum khararchan masāngla, leishikahaiwui thili naniva wokhalatna, vākhalatna, chinao rungkum kum kumna, maungsungpaimana chi, sākapai maningmana chi. Chi leishihaida thila thingarokra jihaola. Tangkhul love song la, Tangkhul love song la akha nathumna kaphaida leite. Eiva laa chi ningshaina chi. Kathākhala iya masātheimana, mathādala manganāsonthuda kha, sokhaliwui laana wo, chieina yangkhuira, yangkhuilākra, kathāda rāsoksāni khala, da laa khalei de ya, nathum sāthei ya. Hiva excuse maleimana. Nawui nao khiwuivang eina sokhali hailaga kha chili neingasakra. Masāpaimana. Nawui parachanao akhana sokhali hailaga khiwuivang eina kha chili taothingasakra khala, sākapai maningmana. Tharāla mamathāmara, chiwui tharābing chi. Mokla mokpaimana, kazāt, chieina doctor bing kazāt yangyanglaga kazāt maphākhuiakha history ngasenghaoda, nasāvana nasāva relationship kathā, nganaiphai kahai ishi ungshokla da, ngathingnaoda, kazāt ngahānlala maraikapai. Awo iva scientist maningsālala chipaida practical experience wui eina theikahaidala. Oh, sokhali haiakhava, sokhali jiakha pura sangnao eina sangnao ungkasungpa chiva kasamhaola. Kha arui athang vākhalat wokhalat generation kathum makānhailala, chibing chi rite, ritual kathā, egg divination kathā, tarung kasung kathā, feast of merit kathā, laga sākui kakatat kathā, akhala masāpaimana. Thāda akhala hikathā hi, chieina sokhali haiakhava chithangwui eina aniwui aming chi khawui eina strike out sākhuina, sangnaowui einala katathaoki chi. Kongli chikheida, athum khavā pamli vāpamhailala chithang chieina aniwui amingla khalila maleiki kajina, sangnaolila maleipaimana. Tarākha hāngkhavai lei, kha i tarākha mahāngluike. Thāsāda, ithum awo ayi atamliva, ithum Tangkhul yur hi achuk kapaiya yurna wa. Ithumwui ain customary law mathālāk eina ngavālaga, Chi athishurda Varivarali ngacheelāk eina mashun sālaga kakapik kakhayangla maleilākla okthui kasāna wo. Aja Varivarana hiyākha sakta thukta mikahaiya ithumwui ngasang hi thangthangli shimān mamānda khalei hi theilaga ningchotlāka. Aja ithum Tangkhulna ringda khalei hi akui sāshonsei jiakha, kachikathā mina yangkhui khavai phasā rinlila, manglā rinlila sāngasakra jiakha, kala yurna mi ya thisanglaga sāda leida khalei hi ungshung ngasakhaora jiakha, ithum katonga Varivarana ithumli saklāk eina leishilāk eina mikahaiya customary law hi ithum mathālāk eina mayon phalungra. Ithumwui Nagawui customary law bing hi, Tangkhul customary law hi khamayonli Varivarana mapenki kaji maram akhala maleimana. Varivarana penkhavai manga. Spiritual sāser kaja, relevant sāser kaja ain sāra. Chiwui vang eina, hangvungnaobing, aja khukhu ramramli ithumwui ain hi mashungda singra jilala, yonda iromba thāda singra jilala, nathumwui pāngli leikahaina. Varivarana nathumli awunga hangva sāngasakda khalei chi maram leida sākhangasakna. Chiwui vang eina Varivarali khangachee eina ngasoda ithum Tangkhulna atam akhali Varivarana saklāk eina mida saklāk eina shichin kasā katonga chi, customary law katonga chi shimānda leikasā chi kazipkhuilaga, phākhuiluishitlaga, Varivarawui mangāli ithum mapung kaphā, Varivaranala penkapai avuvu ngasāngasaksa kaji hānglaga hi eina thāhaoka. Atamla tarākha zangkahai thāi, thālala nathum saikorana chingri eina nganākhami vang ningshihaira. Ningshilāk haira, ojāna, customary law, Hao Tangkhul customary law wui maramli mathālāk eina maikhai mikahai chiwui vang, ithumwui alung hili kachikathāna ojāna hāngkahaiwui alung chili kala related to Hao Tangkhul customary law wui alung hili question ngahānkhangai leiakhava atam mida lei, kali kachikathāna kapilaga ngahānmipaira. Atam hi sāngnada makhuila ngahānkhangai leiakhava atam mazangluila khuikhavai sāsa. Sāpaikha question mang direct short sālaga eina ngahānlu. Kachikathā discuss sākhangai leisālala chipa chi private na rālu or phone einala ngahānrokpai, maningakha iwui office la thāda visit sāmilu, ithum detail sāda khararchan sāsa. Aja va chiwui atam maleithura, short sālaga eina brief to the point question chi ngahānmilu, ngahānra chi sākha. Hikathā atam hili thāda atam hi precious sālāk eina khuilaga. Naimida. Precious sālāk eina khuilaga, iwui theikhangai, kala hili rākazangwui thāda conclude sākhangai, akha thāda ojā pamda khaleina ngahānkhuihaoka. Ishāwo ishāyi ngarāna hangvungnao sālaga decision khuirākahai. Zingkum hiranka Article 371C da, resource person na, mathālāk eina Village Authority Act 1956 mida khalei athang ishiwui khikhanara mathālāk eina hānghaira. Hibing hina describe sāda khalei hi Hao Tangkhul customary law da ili identify sāda khalei hi, iwui identity hi reveal masāthukida, honor masāthukida, ishāwo ngarā china hi practice masākhangaila kajipa hi, kala ishāwo ngarā hi mashungda sārākahaila decision hi kaji hi thāda i conclude sāngai kajina. Ningshinaira. Arui hili question khani kala phase khani haira. Arui, Article number 371C and Village Authority Act 1956 hi, hiva India wui constitution li provision khamina, hi subject ngateira. Laga hipa hiva nathum awunga hangva sāda theiphalungki kaji otna. At the moment, nathum hiva India azingli aruiva ot sāda leilaga masāmana jirala, chipa chipa. Chieina hipa hiva chang, ina nathumli, Naga hi ithumwui ngateida leikasāna. Chieina ithum ngateiphalungra kaji ithumwui kharinna chi independent ithum, ithumwui independent sāda leikasāna chi recognize sālu jiakha independent katan maningmakho Nagawui movement hi. Kha ithum achālakha la ta ithum khan leilaga leikasāna. Nathumna by somehow ayar rālaga ithumli na iwui azingli pamhaira da rātuklaga thāda kasāmana. Chieina i chi recognize masāmana kaji dala. Chieina, nali ina tukkhuilaga iwui shimli haiakha, it's my duty to feed you. Maningdo. Ina nali tukkhuilaga iwui shimli narpamkha, china chat michāki kaji dala. Ili machihoranglaga, i chihokahai thili chi iwui kashok sāthuihaoki kajina. Kha nawui shimli ili tuknarda leiakha nana ili michāki kaji da. India government ithumli tuknarhaida lei chieina, India government ithumli michāphungki kajina. Thangkha mathangkhava, ithum tukkhanar chieina shokhaiakhava chiva ithum kashok sāthui, India chingli mapamluimara. That's it. Chieina ithumwui customary law pa hi, hilala, hiva mathādala implement la masā, athang hāngsārai chang, ithumnala mahāngthei. Da ithum hiva kava, ithum India chingli mapammana da movement ngateida akha leiluihao. Chieina ithum hi thāda punya puja thākahaina wo. Kathālala ina arui hāngngaida khalei, until unless we are set free, India na tuknarda leiakha, that's the duty India the government to feed us kajina. Chieina nathum arui pava India government na chingli tuknarda leihaoda, you know, Article 371C li kachungkha provision zangda lei. Chi nathum polo khikha mathāmana. Chiva aramba ithum ngateikahai atam tharan chili ngateinaoki kajina chiva chiya. Chieina iva chi problem leida makhuimana i chiva chiva. Chieina kakhaneli customary law pa hi. Customary law pa hi Indian government lila, Indian constitution lila, Indian judiciary lila, hiva respect sāda. Until unless that customary law infringe the fundamental right of India, fundamental right constitution of India. India wui fundamental right constitution li enshrine sākahai chili infringe makairanglakha, eina tangdava customary law hi zatnai, respect sāi. Chivang. Question chi clear sāhaira da shitsanga, kachikathāna ngahānkhangai leifa kha question khanao sāda ithum atam lam leithura. China khanao sāda.